Fungkejang jorabo filbrai jisni kokborok sar palaijaka khwai hangkor doshorat sordar rungnogo himbotok khlaimani bisingtei aro narwayangui phai manjak phaika Miss Charo manjaka khwai Doshorat Dev Memorial College ni Professor Nitish Devarma Advocate Prashanto Devarma khoboi Tulashikor Block ni Chairman Pradip Devarma te Subol Devarma akosangro Mo chini PM Sri Bharat Sardar High Secondary School do ini khwai subdivision level ni ngui chinora kaisa 47 ta burichini sini kobrok sal jeng palailai tongo ta bisi burum burum palayo haifano taklai tiksa khatong khajang mani bangkha doma subdivision jono subakha subdivision level oro jeng palailai to gai tinini o salni bisingtei tam saklainai lukurok no tibasa lukurok saklaiman khaito kubanga tongo haifano chini kok ungkha jefru kok sakangkai chung mayok pungmahai ma tongo chini kok bai kok ma sakangkai ja abaino joto lukurok no ta chini kok no sanani suinani ingthun chini kok borok no phuarnani ingthun tam humba joto maibe joto mui jorawa gothogyang কিন্তু চিনি কক বরক মা সাকাংকাই জেফ্রুপানো কাম মাইসা মাহাই অগলুলু মাতো আমন মাগে yang বেলাইকে হামজাগো চিনি কক না angkai sar chungnugo India kobangma rajya tongthani je rajya rokni ha malik rokni ha bagra rokni borokni no kok sinijaguta angkai chino rokai baksa political rok je chini tibrasa kok no 2 number kok rokni tonu amno titam salai amo to naidi amo sung tongman bo amo haikene ma tongo ba fuar thani rogo sungbai sungse chubalai maya kuba chini kok no sungbai sungse salaina lasi kuba ngai sung bahike tebo yogai kok no ma sanai ba sadin ke independent ke kok no ma sanai ba amo haita haifano je mansak Jungno jungbai sungno subawai chini kok no ke forna klayo theikrung suinai sakrung sanai resap krung rusapnai omai ke chini kok ba forjakni au sar kaite kaisa kok boro kok hiya kari dau tibra kok ni sakang ke tebo kaham khamla ngabno titam saklai phan mano tab sak kai kok borok mui tong khuta kok ri joto lukurok ni abo kok tibrasa ba kok tibra kai Tao go soli tongle aba phan mano tao aro teisa sejalai mani phaikele saya abo teisa khak laike saya ta abo kok tibra sine klayo kok borok ya abo kok borok se kok tibra ya ai kele salai ya piale ka abke warglak bla thun la kok tibra phano kok borok phan tap sak ke kok borok tongko thun la kok tibra phano ulo phano kok ri an bagita ang wansung makrabo kuno ngoya do sarni sinung ang o skulino purungnai bokrok yakso ambai ang kya keto tam ni bai no ni okra chini esen dara noron kaisa kok kasa klangoni abo sob soy muito manar nai bokok thaisa nangmani kok saka tam ni ba chung proti bosoro durga phajang phun hangrang phun phaina hege chini bukha jogo jogo ungo Durga Puja phaike tamo chung tong tholai hangrai phaike bo chung tong tholai thik dine din 19 tarik chi kobor sallen te no noro khai next generation chero poka mui tamana na agami dino bujhe ke dan je kobor sal phai tomo 19 tarik o bukha jotno manarong nai thike te sakai chung next to tam khainai je mo hai hol hikate kotor ke khaina ba chung chesta khainai thike Chini amani ko boro chung thaisi ko chini tako khusu sama asle thino chung asu reli naito ke khaleka ke masa khoranti sanile korika agoni bosoro chung khoranti sale nai tewo chung program naito play nai haipano chung reli khaimani uddeshyo ka mul karon ka I amsoy jara chung usporoni simi usu jara reli khaimani tini ko boro mi sal chung manmani sal ino chung
chini je borok no phuruna bang se chungre likhai awka chini asol mul mantra hai kono tini hai salo chini tripura rajyo kubang no jagabo kobor sal palai to naki school college bibino office adolos ni social work club society bibino jagabo mahai program cholito teke ang really khajite wasu gotamo ang message nai to tini hai salo phatar hastebo asole chini tako kusu samani thing do kobor salai bangladesh o to boro bo chini bang suri lai to tini hai salo tamo ani khoroksa taku silonga asugoi borobo chikon sakona kobor sal palai to hona ang message padero o samoya o dogang lai thaka ang bobe sak sa kobor salai ga utpole neta naidi busok chini bororo ije kobor salno song manmoni salnai wan sulai tongpulai ja বুঝলি কি চেরো নরক নেক্সট জেনারেশন চিনি বুসা বুতই নরমি সুরংথাই অনেক দংখু নরমনি বাংলা সুংতঙ্গো তিনি নরক ওয়ান সুগৈ নাইদি চিনি এসডিএম ম্যাডাম নরক হাই চিকো সাইদা হ্যাঁ নরক বড় কবর সাদি প্রোগ্রাম পাইমন গুলো ম্যাডাম বড় থ্যাঙ্কস জান হই নরক কও সাদি ব নরমনি বাংলা তিনি ফাই সবাইকা প্লাস তিনি যেহেতু ছুটি দিন বা বতে জরা কলক মানে জমে বাসা 3 টাকা খরচা এসডিএম মহাই প্রোগ্রাম ফানা বিরাট কঠিন কারণ সময়নি খুব একটা সময় মর্যাদা তো অফিসিয়াল হাইপরে তিনি ছুটি দিন জমাই বাসা তাইনি প্রায় 2-3-4 ঘন্টা যাব জমাই বাসা গদালই जोंनि प्रग्रामाव दं दं आबान बाङै मेगानो थेंक्स आं माजानो ताङै चिनि कुबालका हाके आबान बाङा आं बिसि बार कक सया नेक्स्ट तो जों काहामखाय तेबो कबर सालनो फालिनाय नेक्स्ट चिनि जेटा नाहरमु आमानि ककनो जों पगियाना आमानि कक बरक सामनि चा बरक हिमनो जों पगिया आगामी दिनाव जों तेबो सिरिलायनाय जाहाथे चिनि कबर सालनो जों तेबो बुस्तांगो दिसाय दामांगै ते जरा कमबाय आं बिसि कक सालिया उसु कक साइनो आं कक सामनि अरन पाइका जत्तनो हामबाय दो